Kepke bön ich gebore, es Koekepke zoe wie gekleid. Jonas. Chris, dao is toch geine gat, jóng? Nae, ich höb nog geine gat gekrege. Nog eine. Gio, de tied löp, hè, jóng. Is er nog nodig vandaag? Nou ja, hoi. Kijk goed, hè. Hoi. Ha! Nou ja, laten we beginnen. Allemaal leuk, die hadden allemaal. Ja, de beste groep is neet gewaes, wat altied is. Dat zeen veer. Maar ja, dit wille we ouch höbbe. We wille niks in. Get speciaals. En dan wil ich die dichter gaer ins aan. Prins, neef, verloofde van Ada. Normaal zeen we vriend van de prins, maar dat is nooit. Bedankt. Nae, zo, leuk, best. Haw ich totaal neet verwach. Veur dich höb ich... Veer höbbe dao get ding van te make. Ein hiel limited edition medaille veur ós. Mit reuj kerre. Maar ich gaon 't noe neet spraeke, want dan... Wat, hij moet ook nog. Kaas, rustig, kom, kom. Ja, wel. Nieuwe wakker hier. Mario, het geluid is in één keer heel zacht. Dat is gewoon. Fleur, euver dich hoof ich neet väöl te zègke. Is allein mer good. Oh ja, ich mót natuurlik nog ins drinke. En lache. En ich höb 't al de hiele aovend. Maar ja, Joey, deit veur dich medaille op, deit veur ouch eine. Nou ja, ich geef Joey noe de medaille op. Wat good. Ah, nae, nae. Ah. Wat zag ich toen, zeg ich. Nou, dan zeen we de lètste. Jubilaris, Roger. Ich kin 'm al hiel lang. En ouch doe höbs get gekrege van ós. Ouch ein limited edition medaille. En ouch get speciaals d'rbie. Op, mit euverlèk. De Shaw Party Snacks. Van ós. Shaw Party Snacks. Sjummele, höbbe we dit gegaeve, dan zouwe we zelf ouch drinke. Maar dan mót Jesse, de zoon, ouch nog. En onze... Hey, en drie kusse, hè? Drie kusse. En drie kusse. Vijf. Jao, Sjalle, doe höbs niks. Verdeens niks. Doe kriegs waal ein glaas beer. Jao, ich bön klaor. Wach, ich. Ich zal mer zo snel es ich kin. Ich, zware toebak, ómdet ich... Jao, det is hie nul. Det is hie nul. Ich höb nog ein bietje aan die boks, hè, dus. Zal, de volgende kier zal ich ein pekske vloeitjes mitnumme, kins se ein sigaretje drejje. Steeds weer ónger mien zin. Oh my god. Jao, jao, det is zeker. Jónges, zie det geneze. Veer zeen d'r altied de lètste tied, zeg mer. En, oei, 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 oei. Nae, ich höb uch al es kleine menkes op de kar in d'n optoch gezeen. Waat, de mini blauwe elf, det waor det toen, geluif ich. Mer det waor te gek toen al. Noe zeet geer get groter. Noe höb geer, en dao maag geer mit rech trots op zeen, geer höb d'r persoonlik veur gezörg det veer nog ein bietje höbbe euvergehaoje aan 't jubileum. Drink veural zo door. Die zal straks hie dalik waal kómme. Neet veuroet gaon. Det is hie, hè. Want doe bös d'n ierste dae geit pakke. Det weit ich ouch. Es se det mer wits. Dankjewel det geer hie zit. Straks zit geer ouch nog hie. Veer drinke ós lekker eve same. Veer gaon d'r weer ein geweldig feesje van make. Dankjewel. Bön ich.